Rabbi, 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 Allahu Rabbi, batuan kito Nabi Muhammad, pangulu kito, wahai sahabat, tulan sudaro, wassalamualaikum, ka dalam jamuan nan mulo-mulo kami sambahkan. Ka niniak jo mamak atau si pangkalan nan telah maundang ai ka ini jamuan. Joko nan jauah sulandak dilayangkan, joko nan ampia pinang lah dikapurkan. Lah hadir di ini jamuan, panek lah raso baparantian, palak lah raso bapalindungan, joko nan auih aia urang barikan, joko nan lita lah babari makan, sakarang lah tibo pulo parmintaan. Dari silang nan bapangka, ka ini jamuan nan taragak di salero, lah andak dimakan, nan taragak di talingo, andak mandangakan. Buah naranun baraso dimakan, baraso di bibia, tapi nyo cawan. Dek kami salaku undangan, kandak biaso kami barikan. Pintak biaso kami palakukan, joko nan lai bapantang tasambunyi. Tatapi ko indak bapantang dibari, tatapi sabuah parmohonan kami, sabalun ko kandak ka kami isi, sabalunnyo pintak ka kami bari. Hanyo sabuah parmohonan kami, dek kami ko kurang taratik jo mujili, nan tuo ko kurang tapamuliai. Samo gadang ko kurang dek kami tapagauli, sabab baitu katonyo kami dari nan tuo duduak ko tatinggi. Antah talinteh tabalakangi, rela jo maaf kami dibari. Ai, sabuahnyo lagi, parmohonan kami. Sidang ko bakandak tabuak nan manih, ko takuti marau nan ado dek kami, jangan manjadi upek jo puji, nan bakandak lamang sarato jo roti. Cuma nan nasihat dek pihak dek kami, samato onde-onde jo godok ubi. Sabuahnyo lagi, ka sidang nan rapek, mukasuik pinonton datang baralek. Datang dari jauah, nan datang dari dakek, lah barimpun bana ka ininyo tampek. Kandak di ati dek kami lah dapek, andak mandangakan curito silawai, silawai dulang pado ini tampek. Antaronyo kami iyo nan barampek, bintang baracun jo langkisau ka lah samo dapek. Ko silawai bintang baracun lah malang sangaik. Lagu tak ado buah tak dapek, suaro lah gaparau dek babunyi belek, lai dicubo lah mandangek-dangek, dek damam salemo lubang iduang lah tasumbek yo nah ya. Pak Panduko maupek. Iyo, di ini lah nyo alek. Dengan bismillah. indak lai ka nan karang. Andai bagitu, iyo malah rupo di soal iyo pangajian. Lai ko sabana iyo bananyo, andai kito lai dek mamaham. Iyo, wahai sahabat. Iyo, itulah nan sudaro. Nan dari deso andai pangajian, sakian nan iyo kami baco. Yaitu sakian nan malah dulu yo dari kami nan baduo. Yaitu dari bintang baracun, iyo nan urang bari namo. Sabagai yo den nan pambantang labiah, den nan tamu dek ko tibo. Sabagai nan iyo lah si pangka si pokok dek pado nan malam nan ko. Atau yo den nan tuan rumah, yo den nan kakan jadi juo. Memang di dalam alek marapulai sarato iyo jo anak daro. Apolagi den nan bapak kito manarimo minantu baru pulo. Memang nan lah disaksikan iyo nan den lai basamo-samo. Yaitu nan alek dek kenduri yo marapulai jo anak daro. Kini alah bakumpua lah dunsanak, karib kirabat kasadonyo. Yaitu yo den nan mamak rumah walau sarato urang sumando. Walau dek karib nan jo baiak baki sarato nan jo bako. Walau yo den nan korongan nan jo kampuang, lah bana kumpua samalam nangko. Talabiah kapado dek masarakat, iyo dek pado nan umumnyo. Iyo di malam den nyo kini lah rami yo bana den nampaknyo. Untuak nan iyo mameriahkan acara iyo kito nangko. Apolagi den nan di acara selingan cilawat dulang pulo. Memang alah nan dipanggia duo pasang tukang lah curito. Yaitu dek bintang dek baracun nan mulo-mulo paratamo. Memang dek mister lah dalam kisah bilangan iyo nan kaduo. Itu dek bana yo ka bamain bapupuah samalam den nyo nangko. Itulah ka mahibur dunsanak kito lah di siko. Akanlah mameriahkan acara iyo kito nangko. Kini baa ka rancak di mano bana oleh kasero. Rancak lah dihibur, ka sapatah lah jo duo. Irama den nyo sadia, irama agak maibo-ibo. Iyo namo badarai, iyolah den nan si aia mato. Manolah dek sagalo pinonton sidang dek basamo. Iko silawat dulang alah mulai dek bacurito. Kini nan datang dek nyo, kini iko algojo lah algojo sajo. Dicaliak tukang silawat nan pado dek malam nangko. Memang luar biaso, iyo nan hadir malam nangko. Nan ciek dek juara, iyo nan ciek nan paliang jenggo. Ibarat dek nyo filem iko dek Wali hai Wali Songo. Ibarat Jaka Tingkir jo Jaka Tarub iyo balago. Kalau nan dek cakaknyo 3 hari 3 malam di ateh dek udaro. Ibarat main bola iko Piala Dunia sajo. Umpamo dek Brazil, PS malawan dek Bulando. Iyo namo yo, iyo babayo den nan malam nangko. Ibarat dek kelas berat, petinju kelas berat iko namonyo. Ibarat Holyfield jo Mike Tyson dek balago. Kalau Tyson taingek-ingek, Holyfield maagiah huk KO. Holyfield taingek-ingek, namo yo Tyson. andaklah dihibur, namuah mahakuak duduak di muko. Anak ditinggal ayahnyo, mak lah ditinggal bapak. Iduik di tangah dusun, rumah balampu indak baminyak. Iduik di tangah dusun, rumah balampu lah indak baminyak. Pagi turun ka ladang, siang-siang turun ka sawah. Malam mato merewang, rumah takun nang dimaso susah. Malam mato merewang, rumah takun nang dimaso susah. Bilo anak manangih, atiku raso ibo. Takun nang masuak dulu, rumah masuak ayah lai ado. Takun nang masuak dulu, samaso maagiah pitih balanjo. Ingin ku cari gantinyo, tapi tak rela nian. Anak lagi mangenyang, rumah lun tahu salah dan benar. Anak lagi mangenyang, rumah lun tahu salah dan benar. Maminta kapado Tuhan, tabahkan ati kami. Manjalang anak gadang, rumah murahkan rasaki kami. Manjalang anak gadang, amak mudahan mandapek laki. Iramanyo jambi, irama Allah dilari. Iyo bintang lah dibarajun, lah mulai dinyo kini. Iyo bagitulah nan di mano lah ka eloknyo. Karano nan pinonton batambah nan rami pulo. Lai gadang Nan